Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Sai pun juaq saq beriman tipaq Allah dait jelo akhirat, adeq saq hormat ojok temuen. Tehormat jok napi? Temue. Adeq araq dengan dateng betemue, tehormat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yaumil uqba. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sahibul Ma'had yang dewek hormati dan muliakan, kalih dane Al Ustaz Abdurrahman. Ndeqman sempat kenalan aja beliau baru. Kanda dane Ustaz Abdurrahman yang mudah-mudahan beliau berdua diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kalih dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, sanak bija, singkatnya hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo niki masih tekican nikmat sehat, masih tekican nikmat sempat. Sehingga alhamdulillah, tiang pelinggih sami pulih bermuajahah di tempat niki dalam rangka memakmurkan majelis taklim tiang pelinggih sami. Yang kedua, dirangkaikan dengan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tiang pelinggih sami pulih syafaatul uzma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senenten man tiang lanjutkan napi saq baun tiang aturin leq arepan raga pelinggih sami leq kesempatan niki, dewek tengiring bersolawat tipaq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Salam alaika, ya habibi, salam alaika. Salawat alaika. Anta syamsun. Anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Perintah-perintah ibadah saq lainan ndeq naraq saq mempejuluq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melakukannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah tiang pelinggih sami sembahyang, laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq bersembahyang. Allah Subhanahu wa Ta'ala perintah tiang pelinggih sami puasa, laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq gawe puasa. Laguq pas tiang pelinggih sami teperintah untuk membaca salawat, sai saq pertama kali bersalawat tipaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu wa sallimu taslima." Nih, santri, ndeq apal terus santri. Lamun santri ndeq apal ayat saq baruq, berarti nih cara girang azan. Ya, santri. Ampura yang izin ke tuan. Tang nganjeng. Jelas saq baruq niki? Izin beselanggah kediq sambar kebalik tendah. Allah Subhanahu wa Ta'ala baruq niki perintah tiang pelinggih sami untuk melakukan salawat setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri bersalawat kepada Rasulullah, kemudian bersama dengan para malaikat. Jari enggaq-enggaqan perintah tipaq tiang pelinggih sami saq Allah Subhanahu wa Ta'ala bejuluan gawe niki. Berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai napi niki? Takriman, sebagai penghormatan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka alhamdulillah, baruq tiang pelinggih sami sampun mengawali dengan Al-Barzanji. Sampun tiang pelinggih sami melaksanakan mahallul qiyam. Ibu, kenyengken saq ngadeg baruq, kenyengken saq nganjeng baca selawat, walaupun ibu-ibu, wah, sakit jengkun, bade ya pun bejuluan melinggih baruq. Ya, nih, Ibu, kongone bade basen. Laguq ande dewikan napi makna ngadeg de saq baruq, insyaallah tahan deh. Walaupun saya melantir-melantir. Nggih. Kembe apoq tengadeg baruq niki penghormatan tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kebiasaan tiang pelinggih sami ketika datang seorang tamu yang terhormat, umpama acara maulid, lumbar Al-Mukarram Patong Guru, langsung baca selawat, "Allahumma sholli ala," ngadeg selapun. Kembe apoq tengadeg? Karena menghormati tamu yang datang. Ketika tiang pelinggih sami membaca mahallul qiyam saq baruq, Al-Barzanji saq baruq niki, pada hakikat nyengke laloq tesambut tamu yang paling agung, Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq ya Allah, sisa ndeq paham nggih. Napi jaq maksud ya pun payah nganjeng-nganjeng bahasa ibu teh. Ya tujuan te baruq untuk menghadirkan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, coba tebaca selawat saq baruq, ngiring perhatian. Pada kalimat, "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika." Bapak-bapak tiang. Tiang ulang. Pada kalimat, "Ya Nabi, salam alaika." Kakak, ya Rasul salam alaika. Ampurayang. Dalam bahasa sederhana, napi basen pelinggih, wahai Nabi, keselamatan untuk pelinggih. Wahai Rasul, keselamatan untuk pelinggih. Kalimat alaika dalam bahasan tiang pelinggih sami untuk pelinggih berarti niki menunjukkan orang yang dituju kita lawan berbicara. Berarti baru kenyengkan saq bersalawat kena ya Nabi salam alaika, seakan-akan nyengke lalu tengeraos bareng Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq kembe payah bejoraq meno? Ya? Kembe aput ndeq khusyuk? Karena memang ndeq tepaham makna. Secara hakikat, ketika tiang pelinggih sami membaca salawat pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau hadir di tengah-tengah kita. Laguq hanya sedikit orang yang bisa merasakan kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki? Jelas. Angkaq lemaq lamun tenaq baca selawat, nggih. Apalagi mahalul qiyam, adeq saq khusyuk, adeq saq khudu. Untuk napi niki? Menyambut Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi. Senang pelinggih, Ibu? Senang bulan Maulid? Bahagia bulan Maulid? Paling-paling nasi kuning bahagia side. Iya. Kembe aput bahagia? Kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, baru tebacang sejarah sirah beliau. Demen wah berumur 2 bulan leq dalam kandungan, wafat ayahanda beliau. Sai pasengan? Sai pasengan? Abdullah. Pira umur pun ninggal dunia? 18. Hebat, 100. 18 tahun. Masya Allah. Andin mangkin sekolah. Lamun bija jari saq sekolah 18 tahun niki, nanen kelas 2 atau kelas 3 aliyah. Masih bajang. Ia pun ninggal ayahanda beliau. Mbe taoq ninggal? Leq Madinah. Kembe ne pun aru lalu ninggal, masih umur 18 tahun pun ninggal dunia. Karena memang tugas Sayyidina Abdullah enggak nekah tugas menyampaikan, mengantarkan Rasulullah pada kehadirannya di muka bumi niki. Setelah habis tugas, menghadap kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenyengke lalu tiramang Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ditinggalkan oleh ayahandanya. Jari ndeq neman beliau lahir niki wah ntaq jari anak yatim. Nah, pada saat nikilah, dengan kondisi ditinggalkan oleh suaminya, Sayyidah Aminah niki wajar tekangen isiq dengan Arab selapuq. Napi sebab? Tebilin ninggal dunia masih bajang, nggih, mu dengan solah, dengan bangsawan, dengan akhlak saq bagus, selapuq dengan kangen. Imma tekangen karena memang akhlaknya yang bagus, atau imma tekangen karena memang teperiakan. Laguq saq jelas, Sayyidah Aminah, kemudian Sayyidah Abdullah adalah orang-orang yang sangat disayang oleh orang Arab. Sayyidah Aminah niki, ampurayang, beliau meninggalkan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada usia 6 tahun. Rasulullah lahir di muka bumi niki. Baru 6 tahun, wah ntaq jari yatim piatu. Masya Allah, yatim piatu. Napi yang ingin tiang sampaikan leq arepan ragam linggih sami? Dalam ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Qul innama ana basyarum mitslukum yuha ilayya." Baraq umat, wahai Muhammad, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, satuwi jatin aku seniq adalah basyarun, manusia. Padan tat jari manusia dari segi jinsiah, dari segi jenis, padan tat jari manusia bareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma taoq bedan, yuha ilayya. Rasulullah niki jari nabi, jari rasul, tiang pelinggih sami ndeq tejari nabi, ndeq tejari rasul. Nabi tiang pelinggih sami adalah sultanul anbiya wal mursalin, penghulu para nabi, penghulu para rasul. Tiang pelinggih sami hanya sebatas sebagai umat, enggak ntoq beda. Kembe apot perlu wikan dari segi basyariah enten saq pada niki? Beliau bersedih, beliau berduka, beliau bahagia, beliau bahkan makan, beliau minum, beliau sakit, bahkan beliau ninggal dunia, ninggal dunia. Jari kenyengkang saq tebilin ninggal dunia isiq mamiqn. Apakah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bersedih? Sebagai basyariahnya, beliau bersedih. Bukan hanya sekedar waktu ditinggalkan oleh ayahanda beliau, oleh ibunda beliau, ketika ditinggalkan oleh putra beliau Sayyidina Qasim, Sayyidina Ibrahim, beliau mengeluarkan air mata. Rasulullah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis?" Beliau menjawab, "Innal aini la tadma wa innal qalba la tahzan." Sesungguhnya mata mengeluarkan air mata, hati merasakan duka cita. Nikilah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awal kehidupan beliau. Laguq kembeqn, basen ulama, kembeqn ampoq Rasulullah niki tebilin isiq dengan-dengan saq paling mun sayang masih bajaq, masih kodeq. Napi hikmahn? Basen ulama, ie ampun tebilin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isiq ibunda beliau, isiq paman beliau, isiq kakek beliau, masih dalam usia yang sangat muda. Adeqn saq pertama, ndeq naraq saq mun kangen isiq Rasulullah melebihi kekangenan daripada side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertama. Saq kedua, hikmah niki, adeqn saq ndeq naraq anggepan dengan Arab bahwa akhlak Rasulullah adalah hasil didikan orang-orang yang dicintainya. Karena Nabi dait Rasul niki tidak boleh dicita-citakan. Ibu, dodoang bijen jari ulama. Mudah-mudahan anak jari presiden kanggun. Mudah-mudahan bau jari dewan kanggun. Jari kepala desa kanggun. Jari polisi kanggun. Laguq ndeq kanggo doang. Mudah-mudahan anak jari nabi, ndeq kanggo. Ndeq kanggo araq nabi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah niki teistimewaan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Napi ntan teistimewaan? Ndeq uwah tesebut pasengan Rasulullah dalam Al-Quran kecuali akan disandarkan dengan kenabian, akan disandarkan dengan kerasulan. Santriwati, catat semua. Ya. Nih, saq banin jaq bareh pas senggeger doang tuh nyatet nih. Catat, catat, catat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah disebut namanya dalam Al-Quran kecuali pasti akan disandarkan dengan risalah kenabian. Napi ntan tesebut Rasulullah dalam Al-Quran? Beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul." Nah, laguq lamun nabi saq lainan, "Ya Zakaria, ya Yahya, khudil kitaba biquwwah." Langsung tesebut aran. Laguq lamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah, jamah jelo mako, wah, 1000. Inggih. Selawat, yuk, selawat. Allahumma sayyiban nafi'a, amin. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiang ulang. Ndeq uah tesebut aran secara langsung leq dalem Al-Quran, kecuali disandarkan dengan risalah kenabian. Lamun nabi-nabi saq lain demen tesebut aran, ndeq care sandaran kance risalah kenabian. Contoh, ya Zakaria, kemudian ya Yahya. Niki panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung menyebut nama. Laguq ketika menyebut Baginda Rasulullah, nama Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama, dalam surah Ali Imran, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma Muhammadun illa rasulun." Tidaklah Muhammad itu kecuali rasul. Disebut risalah. Dalam ayat saq lainan, "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulallah." Tersebut kerasulan. Kemudian, "Wa ma nuzzila ala Muhammadin." Beriman pada apa yang telah diturunkan kepada Muhammad. Berarti niki juga identik dengan risalah. Dalam surat Al-Fath, napi manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Muhammadur Rasulullah." Muhammadur Rasulullah. Nih, catat dalam surah Al-Fath. Surah Al-Fath. Diamalkan nanti adik-adik, adik-adik kami santri, santriwati, silakan diamalkan. Hanya ada satu ayat yang lengkap huruf hijaiyah ada dalam ayat itu. Araq sekeq. Cari dalam Al-Quran. Hanya ada satu ayat yang lengkap huruf hijaiyah masuk di sana. Dari alif sampai ya. Di mana itu? Di surah Al-Fath. Ndeq baraq mula. Aku baraq oh nane. Mula syarat ni ya put cerita ni harus njuang bembeq putih. Ya. Amalang nih, santri, santriwati, surah Al-Fath. Apa awal? Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Dulu waktu kami dikasih tahu oleh masyaikh kami, napi basen, pada boyang diriq mengkago baraq. Ya. Araq sopoq ayat Al-Quran, ayat Al-Quran yang di sana lengkap huruf hijaiyah, amalkan. Lelaq pikiran, mbe, ya, coba pikir, coba boyaq-boyaq ayat saq paling belo. Ingat ayat yang paling panjang, ayat apa namanya? Surah itu ayatnya ayat Ad-Dain. Apa? Ayat Ad-Dain itu ayat tentang utang piutang. Kalau begaq berat saran utang niki. Bahkan dalam Al-Quran ayat saq paling belon tentang utang piutang. Di mana dia posisinya ayat Ad-Dain itu? Di surah Al-Baqarah. Tiga ayat sebelum akhir Al-Baqarah. Empat ayat sebelum akhir Al-Baqarah. Di situ ayat Ad-Dain. Satu halaman. Mesaq-mesaq satu halaman niki. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh wal yaktub bainakum katibun bil adl. Sampai tutuq, anu belo. Ya. Jadi diingat anak-anakku semua, santri santriwati, surah yang paling panjang adalah surah Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ayat yang paling panjang adalah ayat Ad-Dain. Di mana dia posisinya ayat Ad-Dain itu? Pada surah Al-Baqarah. Surat yang paling pendek apa? Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani. Ayat yang lengkap di sana huruf hijaiyah adalah dalam surah Al-Fath. Ayat Ad-Dain ni coba baca. Oh, leq awal, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin. Boyaqan. Oh, leq alif, ba, ta, sa, jim, bih boyaqan. Ternyata ada beberapa huruf yang nggak ikut di sana. Enggaq-enggaq taoq naraq lengkap huruf hijaiyah. Napi niki? Surah Al-Fath. Ayat terakhir. Napi manik Deside Allah? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Dzalika mathaluhum fit Taurah wa mathaluhum fil Injil. Kazar'in akhraja syat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa 'ala suqihi yu'jibuz zurra liyaghiza bihimul kuffar. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus solihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Nah, boyaq bareh. Udah dicari tuh? Dalam surah apa? Al-Fath. Amalkan setiap selesai salat. Orang yang mengamalkan surah Al-Fath, insya Allah akan dijadikan cerdas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan dijadikan kuat hafalannya, kuat ingatannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali, empat ayat saq baruq niki tersebut pasengan Rasulullah, laguq dalam ayat niki disandarkan kepada kenabiannya. Ndeq sebatas sebut aran doang, sebut pasengan doang. Berembe contoh secara jamak-jamak, bapak-bapak tiang ngampurayang. Adeq naraq Pak Kades, Pak Kades Lumbar. Pak Kades niki pasengan Ahmad. Kira-kira semel de yaq empoh Pak Kades niki dengan namanya saja? Eh, Ahmad, semel de? Ndeq jari Pak Kades. Saq toaqan sekediq doang, lamun sebut aran ndeq maiq idap de. Kecuali araq penyandaran Pak niki, Pak Kades atau Kak Ahmad. Baru beridap, beradab idap. Ingat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Beliau diutus untuk menyempurnakan akhlak. Jari dalam bentuk pemanggilan pun tajah sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, calon ibu side aja. Lamun perhatian ayat Al-Quran saq baruq ni, Bu, nggih, pengajaran untuk tiang pelinggih sami, sampunan tebae empoh selakian taran bajangan. No. Ndeqne pas. Ahmad aran selakian amuk basang. Ya Allah. Ndeqne pas. Andi aran selakian endot. La ilaha illallah. Hasan aran selakian acan basang. Sampunan de bae empoh selakian aran bajang, kecuali deromboqn araq sandaran. Napi siq sandaran? Kakak. Kak Andi, Kak Hasan, masya Allah. Apalagi dia romboq leq muri malik, Kak Hasan sayang. Nah, main. Ya, Kak Andi sayang. Ih. Makanya menghayal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil istrinya dengan panggilan Humaira. Humaira dalam bahasa Arab niki dengan nine saq berkulit putih, kemerah-merahan, kulit saq paling sempurna, saq paling inges dengan Arab. Laguq lamun de bahasa lebih sederhana, yayang bebeb, istilah. Rasulullah memanggil istrinya dengan panggilan sayang. Udah pelinggih sami sain dan empoh sebinian, empoh selakian. Eh, molen bahasa nah kurang pas. Ibu, ajaran dari Rasulullah, bahkan ajaran dari Allah Subhanahu wa Taala saq baruq niki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak pernah disebut namanya kecuali harus disandarkan, kecuali disandarkan dengan risalah kenabian. Siap berubah, Ibu? Ndeq kanggo empoh selakian langkah aran bajang. Ya Allah. Maraq dengan bedoe pimbalik wae. Nggih. Hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Mangkin niki nyengke lalot berbahagia, nyengke lalot senang akan kelahiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelinggih sami iling bahwasanya laeq Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau dilahirkan, araq sopoq dengan saq milu berbahagia akan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan niki tebeng informasi isiq budaqn. Sai aran budaqn? Suwaibah Aslamiyah. Siapa namanya? Siapa Suwaibah itu? Ibu radhaah Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibu susuan Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Halimatus Sa'diyah Suwaibah Aslamiyah. Oh, hebat santriwati. Santri mana suaranya? Ah? Siapa tadi itu? Suwaibah Aslamiyah, Halimatus Sa'diyah, Suwaibah Aslam. Siapa itu? Ibu susuan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suwaibah berlari dan memberitahu Abu Lahab. Abu Lahab niki lamun dari segi keturunan, Abu Lahab niki adalah mamiq saiq isiq Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semeton isiq bapaqn, sanak isiq mamiqn Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq aran Abu Lahab niki. Lamun dari segi nasab, nggih. Ampurayang, kedung saya lain pelai. Kan lamun baca selawat saq biasa tersebut wa ala alihi wa sahbihi, wa ala alihi bahasa. Napi perbedaan antara alun kanca ahlun? Ndeq cara dalam baca selawat niki mengatakan wa ala ahlihi, laguq sampun sampeang wa ala alihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Basan Imam Nawawi, saq teparan aran Ali Muhammad, keluarga Muhammad niki dibagi menjadi dua. Yang pertama, dalam bab doa yang dinamakan dengan Ali Muhammad, keluarga Muhammad adalah selapuq dengan saq beriman. Nikilah yang disebut dengan keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelinggi sami termasuk dalam hal niki. Tiang ulang, dalam bab doa yang disebut dengan Ali Muhammad, keluarga Muhammad adalah selapuq dengan saq beriman tipaq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napi dasarnya beliau menyampaikan maraq niki? Sengaq eleq dalam sopoq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyengke saq melinggih bareng sahabat, beliau bebase, "Aku kangen tipaq semeton," kebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung tetakenang isiq sahabat niki, "Ya Rasulullah, bukankah kami adalah saudara-saudaramu?" Beliau menjawab, "Bukan, kalian adalah sahabat-sahabatku." Lamun menu, "Ya Rasulullah, sai pesanakan pelinggih niki, sai keluarga pelinggih niki?" Jawaban Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Dengan saq irup jaoq leman zaman saq irup seniq, laguq ndeq uwah serminang, laguq beriman tipaq aku," pengandika Rasulillah, "dait mun kangen," kebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelinggih sami termasuk dalam hal niki, amin. Niki dalam bab doa. Dalam bab zakat, dalam bab sedekah, sudah ditulis ini santriwati, santri. Saya suruh baca sekarang. Saya suruh baca. Dalam bab sedekah, dalam bab zakat yang dimaksud dengan Ali Muhammad adalah Banu Abdul Muttalib dan Banu Hashim. Keturunan Abdul Muttalib, keturunan Bani Hashim. Kembe ape tepekelin, keturunan Abdul Muttalib, keturunan Bani Hashim, ndeq kanggo terimaq sedekah, ndeq kanggo terimaq zakat. Nggih. Jari, yang dimaksud dengan Ali, keluarga Rasulullah saq beriman. Lamun ndeq beriman, jadi termasuk dalam kategori ali, laguq masuk dalam kategori ahlun. Contoh, contoh. Dalam syair Aqidatul Awam, nih, santriwati. Wah, biasa santriwati doang hafalan. Santri jaq kurangan hafalan. Apa syairnya? Bukan, bukan. No, kan udah mulai lupa. Hamzatu am. Ammatuhu safiyatun zatu idza. Stop. Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza ammatuhu safiyatun zatu. Ha, jadi pertanyaan. Leq dalam syair Aqidatul Awam yang ditulis oleh Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Ampurayang. Perlu pelinggih sami wikanang, nggih. Araq komentar ulama, sai-sai apalang nazam Aqidatul Awam dakhalal jannah, basen ulama. Yang tama surga. Napi sebabn? Leq dalem ada syarah Aqidatul Awam niki araq ceritang asal muasal kembe pun tetulis Aqidatul Awam niki. Jari penulis Aqidatul Awam, syair Aqidatul Awam niki salah satu keturunan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Sayyid Ahmad Al-Marzuki niki bermimpi. Ngimpi ne bedait bareng Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikelilingi oleh para sahabatnya. Nah, beliau diperintahkan Sayyid Ahmad Al-Marzuki niki oleh Rasulullah, "Baca apa yang pernah aku baca kepadamu." Melengon Sayyid Ahmad Al-Marzuki, "Napi yang ingin tiang bacakan?" Langsung Rasulullah menyampaikan, "Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani," sampai beberapa bait. Niki dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang didapatkan dalam mimpi oleh Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Mun tulis sisi beliau. Nggih. Leq dalem syair niki salah sopoq isin, Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza ammatuhu Safiyatun dzatu tiza. Pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut dalam syair niki araq dua paman mun disebut. Sai niki? Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abbas. Kemudian bibi beliau hanya satu, siapa? Sofiyah. Ya, saq jari pertanyaan. Tiang pelinggih sami sering tekan baca Abu Thalib, paman yang paling santriwati. Santri, ingat dalam syairnya, dalam syairnya. Abdullah nama Aminah. Stop. Kenapa? Pertanyaan, pertanyaan. Kenapa dalam syair yang tadi Abu Thalib pamannya, tapi dalam Aqidatul Awam disebut Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza? Hanya Sayyidina Hamzah yang disebut dengan Sayyidina Abbas. Napi sebab? Ha? Karena Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ampurayang, pamanda Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masuk Islam araq dua niki. Mbe saq dua? Pertama Sayyidina Hamzah, kedua Sayyidina Abbas. Berembe Sayyidina Abdul Muttalib? Ampurayang, Sayyidina Abu Thalib. Abu Thalib, beliau walaupun berjasa dari awal memelihara Sayyidina Rasulullah, menjaga Sayyidina Rasulullah, akan tetapi beliau pada akhir hayatnya tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Yakin jaq Abu Thalib niki bahwa apa yang dibawa oleh Rasulullah niki benar. Laguq ndeq semel leq dengan Quraisy niki. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wahai paman, ucapkan asyhadu an la ilaha illallah." Jadi araq dasar ke beng syafaat eraq jelo kiamat. Napi basen Abu Thalib baru berucap, mun serminang ruan tokoh-tokoh Quraisy niki, mun urungang angen, ndeq semel. Akhirnya mati dalam keadaan kafir. Menangis Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung tetegur siq Deside Allah, "Innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Eh Muhammad, ndeq side saq beng petunjuk tipaq dengan saq mem kangen. Sai berbeng petunjuk niki? Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Ye ampun tesebut enggan baruq Sayyidina Abbas, apalagi Abu Lahab. Abu Lahab kan paman siq Rasulullah, nggih, dari segi keturunan. Laguq ie jari musuh paling nyakitang saq aran Abu Lahab niki. Kembe ie pun nyengket lalo kena nyakitang niki. Sengaq sifat Abu Lahab niki sampai jelo kiamat, ndeq napi aran, ndeq putus-putus. Mbe taoq naraq Nur Muhammad perjuangan agama, pasti tuar Abu Lahab. Silaq. Mangkin di sini pondok pesantren tiang pelinggih sami leq niki, ya, mudah-mudahan ndeq naraq Abu Lahab leq sekeliling pelinggih sami. Laguq sunnatullah pasti naraq. Mbe kenan tang Abu Lahab, dengan saq ndeq demen jok pondok pesantren niki. Ya, demen dengan-dengan saq silaq lamun Abu Lahab niki enggak amporoqan. Ketika Rasulullah berdakwah mengajak kepada agama tauhid, nia enggak gawe ganggu dengan berdakwah. Bedagang, berdakwah anak. Nah, pimpin side. Iya. Laguq araq endah saq bersifat Abu Thalib. Ah, kebetulan araq batur dah. Alhamdulillah, nggih, alhamdulillah araq dengan saq bersifat seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nah, niki jaq dengan-dengan saq ampurayang sepenuhnya mendukung. Niki pembangunan pondok pesantren mendukung, bija jarin saq beduin mun serahang ngaji. Ah, niki jaq dengan bersifat maraq Abu Bakar, maraq Abu Thalib, ampurayang, maraq Sayyidina Umar. Lamun hanya sekedar bedukung-dukung doang, dari segi istilah sifat laguq niki. Nah, dengan saq hanya mendukung pembangunan, demen tena membangun jaq mendukung, bahkan dia paling julun nyugulang. Laguq bija jadi tamaq. Ni cara pesekolah leq niki bijan. Oh, niki jaq, alhamdulillah, alhamdulillah. Ndeq saq maraq Abu Lahab lalo baruq niki. Ah, maraq niki jaq maraq Abu Thalib, wah silaq. Abu Thalib niki kan walaupun tidak masuk ke dalam agama Rasulullah, akan tetapi beliau mendukung perjuangan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan mudah-mudahan diringankan siksaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kembe ape doang niki? Abu Lahab, Ibu, Abu Lahab niki mesaq-mesaq leq dalam ayat Al-Quran. Ndeq naraq dengan saq tesebut dalam kecelakaan dalam Al-Quran secara utuh satu surat, melainkan Abu Lahab niki. Ndeq naraq. Fir'aun aku diriq jari nabi, ampurayang jari Tuhan, ndeq sebut secara utuh dalam Al-Quran. Satu surah kisah tentang Fir'aun. Raja Namrus pun demikian. Laguq Abu Lahab niki secara utuh satu surat khusus untuk menjelaskan kecelakaannya Abu Lahab. Napi manik Deside Allah, "Tabbat yada Abi Lahabin." Ah, ande teketuan. Apa dasar dia pun turunang ayat niki? Jadi dasar turunang ayat niki yang kita kenal dengan asbabun nuzulnya, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki selapuq dengan Arab, sepakat dengan Arab niki yakin, bukan hanya sekedar ucapan doang. Yakin sampai ke dalam hati bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang yang sangat bisa dipercaya. Ndeq naraq dengan tentang pendapat niki. Ndeq naraq dengan raguang kejujuran Rasulullah, sehingga beliau dikenal dengan gelar Al-Amin. Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kalimat, "Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrikin." Eh Muhammad, sampaikan apa yang Allah perintahkan kepadamu dan berpalinglah dari orang-orang yang musyrik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lumbar ojok Bukit Sofa. Beliau sambil ngadeg, langsung pidato, "Eh, dengan Quraisy selapuq dengah. Anden nane yaq cerita tipaq side sopoq berita, yaq mesaduq katon ndeq?" Langsung tejawab isiq dengan Arab niki Mekah selapuq, "Pastin kiaq sadu, wahai Muhammad. Yakin pastin kiaq sadu. Apa-apa uni meq cerita yaq sadu doang. Napi sebab? Sengaq side ndeq duah girang bedayaq leman lahir sampai saat niki. Bahkan tebeng gelar isiq selapuq dengan Arab. Napi niki? Al-Amin. Oh, lamun meno basa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada jaga diriq leman api neraka. Aku seniq nabi saq teutus untuk pelinggih sami memberikan peringatan dari siksaan yang pedih. Demen risalah kenabian niki tesampeang jaq ibu, langsung nganjeng Abu Lahab. "Tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana." Celaka Muhammad, ie ran tujuan kumpul-kumpulang te maraq meni. Ie ongkat, sai baruq niki? Abu Lahab. Saq baruq jaq apa-apa unin yaq tecerita, wajib niaq sadu basen. Laguq demen tebaraq tentang risalah kenabian, tentang dakwah jaq mulain wah berubah. Oh, ternyata oleq laeq ndeq mangkin doang. Padahal oleq mangkin endah, ie wah sipat leq niki. Ketika disampaikan kebenaran, lamun wah masalah kebenaran sampeang jaq, mulain muncul Abu Lahab, mulain muncul Abu Jahal. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas ucapan Abu Lahab yang mengatakan, "Tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana," dengan kalimat dalam ayat Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabin." Niki dalam surah Al-Lahab, ya. Satu surat pun menjelaskan tentang napi, tentang kecelakaan Abu Lahab. Laguq dalam riwayat saq lainan, Ibu, mesaq-mesaq Abu Lahab saq wah teponis secara napi aran, secara nyata dalam Al-Quran. Laguq Abu Lahab niki dalam sopoq riwayat, kembali ojok kisah saq pertama, ketika dia memerdekakan siapa tadi? Suwaibah. Suwaibah. Nah, ketika dia memerdekakan Suwaibah, apa yang membuat dia memerdekakan Suwaibah? Kebahagiaannya akan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teimpiang Abu Lahab niki mun teketuan, apa saq, berembe entan tejap siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ongkat Abu Lahab niki tetep tesiksa dengan siksaan yang sangat pedih, kecuali setiap jelo Senin. Teperingan siksaan. Ya pun basa ulama, "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada." Catat santri, santriwati. Catat. Tukar ibu catat baru no. Jelap-jelap iman nulis. Dengar, fokus. "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu yaumal itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada." Wah, jari dia? Hah? Ya Allah Karim. Kalau mau beasiswa ke luar negeri, ya, lebih-lebih ke negeri Arab, harus jelap kan. Ulang. "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu yaumal itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada." Nanti dicari aja di Mbah Google, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, nanti kalau pulang lah kalau gitu, waktu di rumah, ya. Alhamdulillah. Apa lain baru? "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bi tabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu yaumal itsnaini daiman yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada." Lamun wah manusia kafir, saq aran Abu Lahab seniq basen ulama. Saq wah nyata-nyata teponis siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran sebagai penghuni neraka Jahannam. Leq dalam riwayat, "Yukhaffafu anhu lis-sururi bi Ahmada." Leq dalam riwayat, teperingan siksaan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap jelo Senen, "lis-sururi bi Ahmada," gara-gara wah mauq bahagia akan kelahiran Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "Fama zannu bil abdil ladzi tula umrihi." Berembe pendapat tiang pelinggih sami dengan orang yang sepanjang hayatnya bi Ahmada masruran, berbahagia dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa mata muwahhida, meninggal dunia dalam keadaan bertauhid. Bahasa sederhana, lamun wah Abu Lahab saq kafir, tebeng keringanan setiap jelo Senen, gara-gara mauq seneng kelahiran Rasulullah, napi malik tiang pelinggih sami saq memang wah betul-betul cinta tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkaq silaq. Sampun maulid, Ibu? Sampun maulid leq gedeng deh? Sampun maulid leq masjid? Ndeqman? Saq sampun romboq disiq de besedekah. Saq ndeqman siepang piaq nasi rasun. Lamun ndeq bau 10 kilo mana-mana sekintan de pinaq. Iya. Kan jari sururi bi Ahmada, Ibu. Untuk menampakkan kebahagiaan akan lahirnya Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta, anta nurun fauqa nuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali, anta misbahus suduri, anta syamsun, anta badrun. Masih ingat santri, santriwati, pernah saya sampaikan di tempat ini, Rasulullah itu satu sosok yang tidak mempunyai bayang-bayang. Masih ingat semua? Masih. Alhamdulillah. Apa alasannya kemarin? Karena apa? Rasulullah, beliau tidak mempunyai bayang-bayang. Ndeq naraq lingon Rasulullah. Lamun tiang pelinggih sami jaq belingon, apalagi saq bireng-bireng maraq tiang niki. Ya Allah, pedas wah lingon. Kembe apa bedoe lingo? Ya. Kenapa? Karena cahaya lampu ini lebih terang dari kita. Cahaya matahari itu lebih terang dari kita, dari cahaya kita. Laguq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau tidak punya bayang-bayang karena cahaya Rasulullah lebih terang dari cahaya matahari, lebih terang dari cahaya rembulan. Anta nurun fauqa nuri. Rasulullah niki adalah cahaya di atas cahaya. Ya pun ndeq naraq lingon. Apa dalam selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad alladzi ma waqa'a zilluhu alal ardi qat. Beliau tidak punya bayang-bayang. Alhamdulillah, beruntung tiang pelinggih sami jari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mumangkin tecontoh Rasulullah. Dalam segala hal, tengiring contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siap de, Ibu? Siap contoh Rasulullah? Berembe enten contoh Rasulullah? Saq pertama baruq niki, sampunang tebae empoh selakian aran bajang. Siap de, Ibu? Yayang bebeb basen tebareh dateng bale. Iya. Kemudian jamaah laki, berembe enten contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nah, niki saq terakhir yang kita sampaikan. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah." Nah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah." Sai pun juaq saq beriman tipaq Allah dait jelo akhirat, adeq saq hormat ojok temuen. Tehormat ojok napi? Temue. Adeq naraq dengan dateng betemue, tehormat. Berembe care tiang hormat? Ketika tamu niki dateng, laguq ampurayang, kan biasa sebut tamu adalah raja. Tamu adalah raja. Laguq ingat, Anda bisa menjadi raja ketika mempunyai adab. Anda beradab, Anda sopan, kami segan. Nah, araq doh baca. Anda sopan, kami segan. Ya. Jari kenyengkat jari temue niki harus punya etika juga. Dendeq dateng-dateng laun mentang-mentang tamu adalah raja. Meselapuq maraq raja enten. Nggih, nenten maraq niki. Berembe enten akhlak yang bagus. Cara bertamu juluq. Sendeqman jok tamu saq baruq niki. Cara bertamu yang diajarkan oleh para ulama tiang pelinggih sami sesuai hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau pernah datang ke rumahnya Sayyidina Abu Bakar. Datanglah ke gedengnya Sayyidina Abu Bakar. Beliau mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullah." Ndeq naraq jawaban. "Assalamualaikum warahmatullah." Masih ndeq naraq jawaban. Baruq ketelu kali, "Assalamualaikum warahmatullah." Ndeq naraq jawaban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbalik badan. Niki etika. Lamun betemue, kalimat yang paling dulu diucapkan salam. Laguq taoq ucap salam, eleq luah bale ibu. Dendeq langsung tame, "Assalamualaikum, be taoq kanak." Base bukaq lawang mesaq. Ndeq ne pas. Saq paling bagus adalah ucap salam eleq luah. Lamun ndeq naraq bae jawaban salam eleq dalem, dendeq juange batu gendor lawang. Nggih. Ni jaq empes nggih lawang batur. Ndeq nini be pada bedengah base. Etika yang ada, lamun ndeq naraq dengan bejawab, tulak malik. Maraq Sayyidina Rasulillah ketika datang kepada Sayyidina Abu Bakar. Kenyengkan saq tulak niki Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, datanglah Sayyidina Abu Bakar pelai. Paleq Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kembe ape ditulak, ya Rasulullah?" Sayyidina Rasulillah menjawab, "Ndeq maraq dengan jawab salam, ya pok tulak." "Sampun tiang bejawab, ya Rasulullah," basan Sayyidina Abu Bakar, "laguq anu kodeq sedandang bejawab." Jari Sayyidina Abu Bakar ternyata leq dalem taon, dan beliau mendengar salamnya Rasulullah, bejawab, laguq jawaban niki anu kodeq sedang bejawab. Ndeq mauq dengah siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya kembe ape menuntan, wahai Abu Bakar?" Ya pun bejawab Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, salam niki kan doa. Doa keselamatan dunia akhirat. Nah, ketika pelinggih mengucapkan salam, berarti pelinggih nyengke laloq doang tiang. Mu sai saq ndeq bahagia, sai saq ndeq seneng, tedoang isiq dengan saq paling mulia. Sengajan kodeq-kodeq enten kejawab salam, adeq saq gatian enten side doa tiang, ya Rasulullah." Basen Sayyidina Abu Bakar. Laguq akhlak yang paling mulia dari Rasulullah baruq niki, demen daraq suara, beliau kembali. Nggih, nenten tamu adalah raja, tamu. Nah, yang kedua, santriwati, santriwati biasa. Lamun santri niki langah. Santriwati, ketika ada tamu, ya, lamun araq temue anak, nggih. Ndak apa-apa saya bilang anak, walaupun bajang-bajang ruan. Lamun araq temue anak, saq pertama, bagaimana cara kita menghormati tamu, nggih? Persilahkan masuk, silahkan duduk, boyaqang aiq inem, boyaqang kupi, lepasang juluq, baruq beketuan nunasang napi kebutuhan. Jelas, Ibu? Ni jaq ibu-ibu baruq ucap lawang, bukaq lawang. Ape meleq? Nah, dia. Ya, paling bagus akhlak seorang yang menerima tamu sebagai takrim, sebagai penghormatan untuk tamu niki, pesilaqan tame juluq, pesilaqan tokol juluq, boyaqang aiq inem, boyaqang kupi, demen wah suguhan, meneng juluq berembok, dua telu kali berembok, baruq ketuan nunasang. Saq kedua, saq ketelu, saq biase, ibu-ibu. Kembe ape ibu-ibu doang, karena memang pengalaman dewek leq pondok. Bija jari niki lamun araq temue, terkadang keceplosan. Ndeq keceplosan ngentut. Lain-lain lagi keceplosan ngentut, paran nenten. Napi maksud tiang niki? Santriwati biase adeqn teperintah piaq kupi siq abah, nggih. Lamun ndeq naraq bubuk, lamun ndeq naraq gule, ndeq nyurak leq tepawon. Ndeq nyurak. Ndeq naraq kupi base. Apalagi ibu-ibu. Ane ariq piang de kupi, ngelamasang dengan tiang base. Ndeq kanggo ibu. Ya. Lamun terhormat jok temue, pelinggih menjadi dengan terhormat. Berembe ente sikap tiang pelinggih sami dengan tamu dari suami pelinggih sami niki, ie ente terhormat pelinggih. Isi sai niki, isi temue niki, temue niki becerite bareh. Be teceritang, napi saq teceritang niki kebagusan. Oh, tu jaq lain betemue, masya Allah, bagus dan tejamu. Isi sebinian, alhamdulillah, ie senyum-senyum doang. Tenang, idapangan te betemue jok tu base. Laguq lamun de bacuq doang ibu, apalagi piang de kupi ariq ngelamasang doang dengan seni. Ah, mulai wah. Lamun araq temue niki, nggih. Neh, bije, bije. Santriwati. Lamun araq temue, bapaq kance temue, dendeq endeng kepeng tu bapaq de. Dia setiap naraq temue jaq wah mulai wah bergaya. Bapaq tunas kepeng, bi sebut-sebut kebutuhan. Lamun nyengkelo araq kepeng bapaq, alhamdulillah. Laguq lamun ndeq naraq, berarti nyengkelo pelilaq dengan toaq. Kurang etis, ya, di hadapan tamu. Jelas, anak? Nah, begitu juga lamun nyengkal laloq ndeq naraq gula baruq, dendeq semperak dengan toaq, "Amaq, ndeq araq gula," base. Lamun bau pesiq nentang kode-kode, haram pesiq kode-kode sedang. "Ndeq naraq gula," base. Ya. Jadi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifah." Sai-sai beriman tipaq Allah dait jelo akhirat, adeq saq hormat ojok temue. Cara menghormati saq maraq baruq niki. Anden dateng, pesilaq tame, melinggih, suguhang aiq inem juluq, baruq teketuan napi kebutuhan. Hadirin hadirat rahimani wa yakumullah. Lauq daye timuq bat lain pengajian mangkin niki. Mudah-mudahan araq saq adat dalam pekiling pelinggih sami, dalam ingatan pelinggih sami, dait mudah-mudahan araq saq bau amalan. Amin. Allahumma amin. Matur tampi asih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.